¿Qué tal amigos? Viernes de recomendaciones. Hoy les traigo una canción increíble. Se llama Jardines. Es hecha por dos artistas. Un artista argentino llamado Chancha Vía Circuito y una artista colombo-canadiense llamada Lido Pimienta. Esta canción es un viaje por Sudamérica, por sus sonidos, por su narrativa, pero a la vez a través de los sonidos electrónicos más modernos. Bueno, recomendadísima, la van a encontrar muy fácil en YouTube, en Spotify, en Apple Music. Bueno, la encuentran muy fácil. Recuerden, se llama Jardines, Lido Pimienta, Chancha Vía Circuito. Les mando un abrazo enorme, los quiero mucho, saludos, se cuidan.